Un destenn all skrivet ganin, mes diwar-benn un destenn skrivet gant va zad pa oa prizoner en Almagn. Un tamm douar anavezan hag a chom tav 'barzh va fenn. Kousk a ra er vered vihan soudarded Welch ha Frañsijen. Er Prus, kostez ar sav-heol, pell eus bro o ganedigezh, maen-bez ebet da bark an taol lec'h o deus kollet o buhez. Ar vered vihan ne weler enni gwir goueler e-kreiz ar c'hoajoù, na vamm na wreg aet o pediñ pe daouladoù war ar bezioù. En douar du, bleunioù ebet da zistilhañ ar garantez. Er vered gen, pedenn ebet, nemet klemmoù uhel ar gwez. Echu eo ar brezel garv. Evidomp-ni prizonidi eo digor hent an distro. A-raok mont kuit 'z in da bediñ. Da c'houlenn deoc'h kamaraded, degemeret gant an Ankoù, diskouez deomp-ni eus o bered penaos bevañ hep brezelioù. Kaout an ton, setu mañ zo un droidigezh eus un destenn eus Louis Aragon, kanet gant Jean Ferrat, que serait le sans toi. Petra vefen va-unan, me te zo deuet d'am c'haout, Petra vefen va-unan, nemet ur galon voud, Nemet ur paourkaezh den kollet an e soñjoù dirak un horolaj a oa chomet a-sav. Desket am eus ganez penaos 'mañ ar vuhez ha gwelet 'm eus ar bed gant ur spered nevez. Tañvet am eus ganez o fresk e bord ur feunteun. Klasket am eus ganez heuliañ red ar stered d'an aer war an hent ha pemp e ganaouenn hag etrezomp hon daou sked ouzh ar garantez. Petra vefen va-unan me te zo deuet d'am c'haout Petra vefen va-unan nemet ur galon voud Nemet ur paourkaezh den kollet an e soñjoù Dirak un horolaj a oa chomet a-sav Gwelet am eus ganez pelec'h edo va feiz Evel bezañ splann an heol da greisteiz, e c'hellomp bezañ herrus gant nebeut a draoù, ha da zorn en va dorn ez a-hed ar straedoù, hag e-kreiz ar gêr vras e balemp hon-daou. War-zu an eürusted, war hent ar garantez. Petra vefen va-unan, me te zo deuet em c'haout, Petra vefen va-unan nemet ur galon voud, Nemet ur paourkaezh den kollet gant e soñjoù, Dirak un horolaj a oa chomet a-sav. An hini a glask komz diwar-benn bezañ eürus, ma weler war e benn 'vel ur mindi-pitus, 'vel ur gordenn dorret war giz an delennourez, e zaoulagad a lâr deoc'h evel bezañ brav ar vuhez war an tamm douar-mañ pa zeu ar garantez war an tamm douar-mañ pa gan ar garantez. Petra vefen va-unan me te zo dre am c'haout Petra vefen va-unan nemet ur galon voud Nemet ur paourkaezh den kollet gant e soñjoù dirak un horolaj a oa chomet a-sav. Hag un destenn all a zo deuet 'barzh va fenn goude marv va mamm. Ar pozioù-se 'm eus gwell gouzet e-barzh an Iliad eus Homer. Istor an delioù hag a zo evel buhez an delioù a zo evel buhez an den. Istor buhez an den zo 'vel hini delioù ar gwez. Ken eus unan o komz d'eben, o kontañ dezhi ez on buhez. War ur brank on on bet ganet, en ur vro gaer em eus bevet. Deuet on glas dindan ar glav, ha dre ras an heol 'm eus padet betek-henn. Santet em eus a-greiz a-ziv war va c'horren an avelioù. Melen, ruz, du, en ur cheñch liv da glav-goañv kouezh an deilioù. D'abord distag me a gouezho. Gant poan a-raok ar renero. Pa varv un den penn-da-benn aze-dan an douar atav kresk ur fleurenn. Ur mod da zerc'hel soñj. Me 'm boa c'hoant da c'houlenn un dra ganit, un dra ouzhpenn. Marteze, te a labour a zo kelenner amañ e Pariz. Kelenner Pariz. Emañ neuze zo kelenner ha war beta neuze Ar galleg, al latin hag ar gresianeg. Neuze n'eo ket... D'abord 'm eus komzet eus Istor delioù an den, istor an den hag istor delioù. Hag goude bezañ skrivet an dra 'm eus kavet o lenn an Brigad eus an aer, e evel-just, memes istor kwa. E vefe buhez buhez an den zo a vefe un tammig evel buhez an delioù kwa. Buhez an douar, eus an douar e teun an den all.